¿Recuerdas cuando los refranes se escuchaban más que las noticias? Eran la manera en que los mayores daban consejos sin necesidad de explicar nada. Hoy vas a descubrir 25 refranes españoles que ya casi nadie usa y que en su momento estaban en boca de todo el mundo. Quédate hasta el final, porque uno de ellos fue tan famoso que incluso llegó a los tebeos y a los anuncios de radio. Ande yo caliente y ríase la gente. Durante siglos, este refrán resumió una forma muy española de ver la vida. Nació en el siglo XVII de un verso de Luis de Góngora que decía: «Ande yo caliente y ríase la gente», y pronto se convirtió en frase popular. Significaba que era mejor vivir cómodo y en paz que aparentar o seguir las modas. En los inviernos de los pueblos, muchos lo repetían entre risas mientras se abrigaban junto al brasero. Su tono irónico encantó a la gente porque mezclaba humildad y orgullo. Con el tiempo, acabó en canciones, tebeos y anuncios, y hoy sigue siendo un reflejo perfecto del carácter español. A falta de pan, buenas son tortas. Este refrán nació en la España rural, cuando el pan era el alimento básico y a veces escaseaba. Las tortas eran una versión más simple hecha con harina, agua y aceite, que se horneaban en las casas de campo cuando no había pan. Con el tiempo, la expresión pasó a significar que, si no se puede tener lo ideal, uno se conforma con lo posible. Se usaba con humor en tiempos de escasez y también para quitarle importancia a las frustraciones cotidianas. Detrás de su sencillez hay una gran lección de realismo y de ingenio popular. En la posguerra, volvió a escucharse en muchas cocinas como símbolo de adaptación y supervivencia. En casa del herrero, cuchillo de palo. En muchas aldeas antiguas, los herreros eran esenciales, pero casi nunca tenían tiempo para fabricar sus propias herramientas. De ahí nació esta frase que retrata una paradoja muy humana. Quien domina un oficio suele descuidar lo suyo. Se escuchaba entre vecinos, maestros y padres, siempre con un toque de ironía y resignación. Servía para reírse de las contradicciones de la vida, esas que todos reconocen aunque nadie admita. En España se volvió habitual en los talleres, las cocinas y hasta en las oficinas. Y aunque han pasado siglos, sigue recordando que la coherencia es más difícil de forjar que el hierro. Más vale pájaro en mano que ciento volando. Este refrán tiene raíces medievales y aparece ya en textos del siglo XV. Nació de la vida en el campo, donde atrapar un solo pájaro real valía más que soñar con muchos imposibles. Con el tiempo, se convirtió en una advertencia práctica sobre el valor de lo seguro frente a lo incierto. Los mayores lo usaban para frenar impulsos, recordando que la prudencia también es sabiduría. Durante generaciones se repitió en negocios, relaciones y hasta en la mesa, cuando alguien soñaba demasiado alto. Hoy suena antiguo, pero encierra una verdad que sigue, vigente en cualquier época. A palabras necias, oídos sordos. En una época en la que las discusiones se resolvían en la calle o en la taberna, este refrán era pura sabiduría. Invitaba a ignorar las provocaciones y a no perder tiempo en ofensas inútiles. Su origen se remonta al siglo XVI y aparece ya en recopilaciones de refranes antiguos. Los padres lo repetían a los hijos cuando alguien intentaba sacarlos de quicio. Era una enseñanza de calma, de respeto y de orgullo bien entendido. Y aunque hoy las discusiones sean por teléfono o en redes, sigue siendo el mejor consejo contra la necedad. No por mucho madrugar amanece más temprano. Este refrán nació como respuesta irónica al clásico «A quien madruga, Dios le ayuda». Se popularizó en el siglo XIX entre campesinos y obreros que empezaban sus jornadas antes del amanecer. Recordaba que la prisa no cambia el curso natural de las cosas y que cada proceso tiene su tiempo. En muchos pueblos se decía con una sonrisa, sobre todo cuando alguien quería resolverlo todo corriendo. Con el paso de los años, se convirtió en símbolo de calma y de sabiduría cotidiana frente al exceso de trabajo. Hoy sigue siendo un recordatorio sutil de que no todo se logra por correr más. Cuando el río suena, agua lleva. Desde hace siglos, los campesinos observaban que el rumor del río anunciaba una corriente real bajo la superficie. De esa observación nació este refrán,
usado para hablar de los rumores que esconden algo de verdad. Era una forma de advertir sin señalar, muy típica de la España rural y prudente. Las vecinas lo decían en los lavaderos o en los mercados cuando alguien traía noticias dudosas. Con los años se convirtió en un clásico de la conversación popular. Y aunque ahora los rumores viajen más rápido que nunca, el río sigue sonando igual. De tal palo, tal astilla. En la España tradicional, donde la familia era el centro de todo, este refrán servía para señalar el parecido inevitable entre padres e hijos. Su origen se remonta a la Edad Media y hace alusión a la madera. Una astilla conserva la misma forma y dureza que el trozo del que se desprende. Durante siglos se usó con un tono cariñoso cuando un niño mostraba los gestos o la forma de hablar de su padre. Pero también podía esconder ironía, sobre todo cuando se repetían defectos o costumbres poco ejemplares. En los pueblos se oía en fiestas, escuelas o en las sobremesas de domingo. Era una manera de hablar de herencia, no solo de sangre, sino también de valores. Y aunque hoy la familia ya no pese tanto como antes, la frase sigue recordando que todos llevamos algo del árbol del que venimos. No hay mal que por bien no venga. Pocas expresiones condensan tanta esperanza como esta. Surgió en el Siglo de Oro y refleja la filosofía estoica que impregnaba la vida cotidiana española. Significa que incluso los momentos difíciles traen algo bueno si se sabe esperar. En los pueblos se usaba para consolar a un vecino enfermo, a quien perdía el trabajo o sufría una desgracia. Era una manera de no rendirse, de aceptar lo malo sin perder la fe en el tiempo. Durante la posguerra se convirtió en un lema silencioso para quienes empezaban de cero entre ruinas. No prometía milagros, solo enseñaba a encontrar luz en la oscuridad. Y aunque las palabras suenen antiguas, su esencia es profundamente humana. Porque por más que cambien los siglos, siempre necesitamos creer que algo bueno espera detrás de cada pérdida. Quien mal anda, mal acaba. Durante generaciones este refrán fue casi una advertencia moral. Los mayores lo repetían con tono serio cuando alguien tomaba un camino dudoso. En la España de antaño, donde la religión marcaba la vida, se creía que toda acción injusta acababa pagándose. Su origen se remonta al refranero del Siglo de Oro, cuando las frases enseñaban tanto como los sermones. Los maestros lo usaban para inculcar disciplina y los padres para prevenir errores. Pero con el tiempo, la expresión perdió solemnidad y se volvió parte del humor popular. Servía para bromear con quien se metía en líos o cometía una torpeza. Aún así, su fondo sigue siendo claro. La vida acaba poniendo orden a su manera. Y por eso, aunque ya no se oiga tanto, su verdad continúa siendo tan firme como la experiencia. A Dios rogando y con el mazo dando. En la España de los siglos pasados, la religión era parte del día a día, y este refrán resumía una enseñanza esencial. La fe por sí sola no bastaba. Había que actuar, trabajar y esforzarse. El mazo era el instrumento de los artesanos y labradores, símbolo del trabajo constante. Por eso, cuando alguien pedía ayuda divina sin mover un dedo, los mayores lo recordaban con esta frase. Era una forma de unir el cielo con la tierra, la oración con la acción. Durante generaciones se escuchó en talleres, huertos y cocinas como consejo y también como advertencia. Con el tiempo se volvió un emblema del carácter español, creyente pero práctico. Y aunque hoy la religión tenga menos peso, su mensaje sigue siendo universal. Porque ninguna súplica vale sin el esfuerzo que la respalda. Contigo, pan y cebolla. Hubo un tiempo en que esta frase era casi una promesa de amor eterno. Nació entre campesinos y obreros que no tenían más riqueza que su compañía. El pan y la cebolla eran la base de la comida humilde, símbolo de subsistencia y sinceridad. Decir contigo, pan y cebolla era afirmar que el amor bastaba incluso en la pobreza. Durante siglos fue una expresión habitual en canciones, romances y cartas. En muchos pueblos los mayores la recordaban como el juramento de los que se casaban sin dote ni fortuna. También se usaba entre amigos o familiares para expresar lealtad incondicional. Su tono mezcla ternura y orgullo, el orgullo de quien ama sin condiciones. Y aunque hoy suene poético, su fuerza está en su verdad simple,
que lo esencial nunca fue el lujo, sino la compañía. Donde hay patrón, no manda marinero. En los viejos puertos pesqueros de España, esta frase se oía entre redes, barcas y olor a salitre. El patrón era quien conocía el mar y tomaba las decisiones, mientras los marineros obedecían sin discutir. De esa jerarquía natural nació un refrán que luego se extendió a cualquier ámbito donde existía una figura de autoridad. En las fábricas, en los talleres o en la mili, servía para recordar que no todos mandan, por mucha iniciativa que tengan. Durante décadas reflejó la estructura rígida de una sociedad donde el respeto a la autoridad era incuestionable. Sin embargo, también escondía cierta ironía, usada por quienes sabían obedecer sin perder su opinión. Hoy suena anticuado en un mundo más horizontal, pero sigue recordando que en cada grupo siempre hay una voz que lleva el timón, aunque el barco sea pequeño. Cría cuervos y te sacarán los ojos. Este refrán tiene origen medieval y refleja una mezcla de sabiduría popular y desconfianza ancestral. Nació de la observación campesina. Los cuervos, cuando crecen, pueden atacar incluso a quien los alimentó. Pronto se convirtió en una metáfora moral sobre la ingratitud y los peligros de confiar demasiado. En la España tradicional se usaba para hablar de hijos desagradecidos, aprendices que traicionaban al maestro o amigos que daban la espalda. Durante siglos sirvió como advertencia y se mantuvo vivo gracias a su fuerza visual. En el siglo XX cobró nueva vida con la película de Carlos Saura, que lo convirtió en símbolo de traumas y heridas familiares. Aún hoy sigue resonando, porque detrás del pájaro oscuro se esconde una lección humana que no envejece. No todo agradecimiento dura y la lealtad a veces se aprende demasiado tarde. El que algo quiere, algo le cuesta. En la España trabajadora de antaño, este refrán era casi una norma de vida. Recordaba que todo logro requiere esfuerzo y que nada llega sin sacrificio. Los campesinos lo decían al amanecer, los estudiantes antes de los exámenes y los obreros cuando la fatiga apretaba. Su origen se remonta al Siglo de Oro, cuando la literatura popular empezó a convertir la experiencia en sabiduría. Era una manera sencilla de enseñar que la recompensa solo llega a quienes perseveran. En muchas casas se usaba para educar a los hijos en la disciplina y el valor del trabajo. Durante décadas acompañó a una generación que creció sin atajos ni promesas fáciles. Y aunque el mundo moderno valore la inmediatez, su mensaje sigue intacto. Porque en el fondo todos sabemos que lo que más cuesta es también lo que más vale. Dime con quién andas y te diré quién eres. Durante siglos, este refrán fue una brújula moral en la vida española. Nació de la observación cotidiana, en una sociedad donde la reputación valía casi tanto como el pan. Se usaba para recordar que las compañías moldean el carácter y que la imagen pública dependía de los amigos que uno elegía. En los pueblos pequeños, donde todos se conocían, bastaba un gesto o una amistad para ganarse fama buena o mala. Por eso los padres lo repetían con firmeza cuando los hijos se juntaban con gente díscola o poco trabajadora. Era una advertencia, pero también una invitación a reflexionar sobre la influencia del entorno. Con el paso del tiempo, perdió su tono moralista y se convirtió en una frase de sabiduría común. Y aunque hoy las relaciones sean más fugaces, su mensaje sigue vivo. Porque al final somos también el reflejo de quienes nos acompañan. Cada oveja con su pareja. Este refrán tiene raíces antiguas, probablemente nacidas en la vida pastoril de la España rural. Los ganaderos observaban cómo las ovejas se emparejaban por costumbre o temperamento, y de esa imagen sencilla surgió una enseñanza humana. Durante siglos se usó para hablar de afinidades, de amores compatibles y de amistades que encajan sin esfuerzo. En los pueblos se decía con picardía en bodas, bailes o fiestas, cuando las parejas se formaban a ojos de todos. También servía para aconsejar a quien insistía en amores imposibles o amistades que no cuadraban. Era una forma amable de recordar que cada persona encuentra su sitio al lado de quien comparte su manera de ser. Aunque hoy el amor y las relaciones hayan cambiado, la frase mantiene su sentido,
porque con más libertad o con menos, seguimos buscando eso mismo. Alguien que camine a nuestro paso. Quien mucho abarca, poco aprieta. Este refrán nació del lenguaje de los artesanos y campesinos, acostumbrados a medir con las manos lo que podían cargar. En los talleres y los campos, quien intentaba llevar más de lo posible, acababa perdiéndolo todo por exceso de ambición. De esa experiencia práctica surgió una lección universal sobre los límites y la concentración. Durante generaciones se usó para advertir a quienes querían hacerlo todo a la vez. Los mayores lo decían a los jóvenes impacientes, recordando que el que corre sin pausa termina agotado y sin fruto. Era un elogio a la mesura, a la dedicación paciente y a la constancia silenciosa. En la vida moderna suena igual de vigente, aunque el contexto haya cambiado. Hoy abarcamos tareas, metas y pantallas y seguimos apretando poco. Por eso el refrán conserva su fuerza, porque enseña algo que aún cuesta aprender. Quien intenta llegar a todo, acaba sin sostener nada. Ojos que no ven, corazón que no siente. Este refrán aparece ya en el Siglo de Oro y se popularizó en toda España como una mezcla de consuelo y resignación. Nació del pensamiento popular que decía que lo que no se ve no duele, especialmente en temas de amor o de ausencia. Se usaba cuando alguien tenía que separarse de un ser querido, cuando un hijo emigraba o un amor se marchaba lejos. En los pueblos se pronunciaba con melancolía, muchas veces entre mujeres que esperaban noticias de maridos o novios. Era una forma de protegerse del dolor, de aceptar que la distancia enfriaba lo que el corazón no podía alcanzar. Con el tiempo también se aplicó al desengaño, al engaño o a las verdades que era mejor no saber. Hoy conserva su fuerza emocional, porque todos seguimos mirando a otro lado para poder seguir viviendo. A quien buen árbol se arrima, buena sombra le cobija. Este refrán nació del mundo agrícola, donde cada imagen era una enseñanza. El árbol simbolizaba protección, refugio y fuerza. Acercarse a uno bueno significaba buscar amparo en alguien con poder, sabiduría o influencia. Durante siglos se usó en toda España para recordar la importancia de rodearse de personas que aportan estabilidad. En los pueblos se decía con cierta picardía, sobre todo cuando alguien conseguía un buen trabajo o favor gracias a una amistad. No hablaba solo de interés, sino también de la necesidad humana de apoyo mutuo. Los mayores lo empleaban como advertencia y también como consejo práctico. En la posguerra y los años de necesidad, muchos lo repetían para justificar alianzas y favores. Hoy puede sonar calculador, pero su fondo sigue siendo real. Porque incluso en tiempos modernos, todos buscamos un árbol bajo el que sentirnos a salvo. Más vale tarde que nunca. Este refrán se hizo popular en la España del siglo XVIII, aunque su origen es mucho más antiguo. Realismo. Aparece en varios idiomas europeos, pero aquí adquirió un matiz muy propio, lleno de paciencia, y significa que, aunque algo llegue con retraso, siempre es mejor hacerlo que quedarse esperando. En los pueblos se usaba cuando alguien cumplía una promesa tarde o cuando un trabajo se terminaba con demora. También servía para quitar hierro a los despistes o a los olvidos, con ese humor que suaviza los errores cotidianos. Era una frase de perdón y comprensión, una forma sencilla de recordar que el tiempo no lo estropea todo. Con los años se convirtió en un lema de esperanza para quienes rehicieron su vida después de fracasos o pérdidas. Y aún hoy, cuando algo llega al fin, todos acabamos diciendo lo mismo. En boca cerrada no entran moscas. Este refrán nació en los campos y mercados, donde hablar de más podía traer problemas. Los campesinos y mercaderes sabían que el silencio era una forma de prudencia. Por eso esta frase se convirtió en una lección sencilla. Quien calla, evita errores. Durante siglos fue una enseñanza común entre padres e hijos. Se usaba para frenar impulsos y recordar que la lengua, cuando corre, puede causar daño. En las tabernas se decía entre risas, pero en los negocios se pronunciaba con respeto. Servía tanto para evitar chismes como para prevenir discusiones. Con el paso del tiempo, su sabiduría se mantuvo intacta. En cada época hubo bocas demasiado abiertas
y oídos atentos a aprovecharlo. Y aunque hoy hablemos sin parar por teléfono o por redes, el consejo sigue siendo el mismo. A veces, el silencio vale más que cualquier palabra. Mal de muchos, consuelo de tontos. Este refrán se extendió en España durante los siglos XVIII y XIX, aunque su origen es anterior. Nació como una crítica a esa costumbre tan humana de consolarse comparando desgracias. Significa que no hay verdadero alivio en el dolor compartido si no se busca una solución. En los pueblos se oía cuando alguien restaba importancia a un problema diciendo que otros estaban igual o peor. Los mayores lo repetían para recordar que la empatía no debe ser excusa para la pasividad. Era un toque de atención a quien prefería resignarse en lugar de actuar. Su tono siempre fue directo y algo burlón, pero encerraba una enseñanza moral profunda. Porque conformarse con el mal ajeno no mejora el propio. Y por eso, generación tras generación, este refrán sigue recordando que el sufrimiento compartido no basta para cambiar las cosas. Al pan, pan, y al vino, vino. Este refrán representa como pocos el espíritu directo y sincero del habla española. Nació en los siglos de la vida rural, cuando las cosas se nombraban por lo que eran, sin adornos. El pan y el vino eran los alimentos básicos de cada casa, y nombrarlos con claridad se convirtió en símbolo de franqueza. Durante generaciones se usó para defender la honestidad frente a los rodeos y las falsedades. Los campesinos lo decían en los mercados, los maestros en las aulas y los mayores en las sobremesas. Servía para recordar que la verdad, aunque incómoda, siempre es más sólida que la apariencia. En la vida moderna, sigue siendo un consejo vigente para políticos, jefes o amigos. Porque en un mundo lleno de palabras vacías, aún se valora al que habla claro. Y esa claridad, como el pan y el vino, nunca pasa de moda. Si has llegado hasta aquí, como te dije al principio, había un refrán tan repetido que se coló en los anuncios, en los tebeos y hasta en las conversaciones de madrugada. Evocaba el valor del esfuerzo, la fe en uno mismo y la constancia de quienes empezaban el día antes que nadie. Un recordatorio de que la suerte no cae del cielo, sino que se gana con trabajo y voluntad. Y ese refrán, que todavía sigue vivo en la memoria de España, dice así: a quien madruga, Dios le ayuda. Cuéntanos en comentarios. ¿Recuerdas alguno de estos refranes? ¿Cuál es tu preferido? Si te ha gustado este vídeo, suscríbete y dale a la campanita para seguir escuchando más historias de la memoria colectiva de España.